Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Арлыдоослы калыккуспо нуналазы Ижкарысь циркын ӟечкылазы. Цирк возьматонэз учкыны шаермылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз сюрслэсь трос мӧйыос люкаськизы. Туннэысен бюджет удысын ужасьёслэн уждунзы 5 процентлы будӥз. Кыӵе югдур Кизнер ёросын но кыӵе воштӥськонъёсты витё бюджетникъёс? Элькуновидениын Эгра ёрослэсь данзэ утёз «Егит мылкыд» ансамбль. Нош каргурт понна Денис Чирков кырӟалоз. Маин паймытозы соос учкисьёсты? Элькунысь арлыдоосты калыккуспо нуналэнызы ӟечкылазы туннэ Ижкарысь циркын. Цирк возьматонэз учкыны шаермылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз арлыдоос люкаськылӥзы. Та ужрад сяме пыӵаз ини. Арлы быдэ мӧйыослы сыӵе кузьым лэсьтэ элькун кивалтэт. Сӥё-дано ужрадэ вуылӥз Вероника Ваулина. Циркын возьматон кутскем азьын люкаськем калыклы вань ма сярысь вераськыны, ог-огенызы тодматскыны, тодэ вайыны улон сюресэз. Соосты арлыдоос шуыны туннэ шуг, дыр, соос мылкыдын егитэсь. Бадӟым праздник милемлы, пенсионеръёслы. Ваньмызлэн тазалыкез мед луоз, самое главное, тазалык. Умой мед улозы семьязы пӧлын, нылпиоссы мед внимание обращать карозы анайёсызлы, атайёсызлы. Шудо, нылпиос уг кушто. Зэм но, улонын шуг-секытъёсты ортчыса, соос али уло нылпиоссы, нунокъёссы понна. Нош туннэ асьсэос нылпиос интыын. Тросэз песянай-песятайёс цирке нырысьсэ вуизы. Мар кулэ на шудо улон понна, валэктон соослэн одӥг. Самый главный ке тазалык. Тазалык ке луиз, ваньмыз но луоз. Ну, а пенсия шуид ке, значит, мынам мемие пересь маке шуэ вал, азьло дыръя ик ещё. 60 но пе быре, куать но тырме шуэ вал. Соин понна ик пенсия коть кӧня сёты, озьы ик зарплата но коть кӧня сёты, адямилы со уз тырмы, но туннэ понна улыны луымон мынам пенсие уз тырмы. Арлы быдэ арлыдоослэн нуналазы Удмуртиысь мӧйыосты цирке люкало. Элькун кивалтӥсьёслэн кичӧлтэменызы со сям-йылолы пӧрмиз ни. Лыктэмъёс пӧлын ожысь но ужысь ветеранъёс, дано, мыло-кыдо адямиос. Я бы хотел сегодня сказать огромное вам всем спасибо. Вам за то, что вы есть, за то, что вашими руками созидание на территории нашей республики шло и продолжается. Я хочу сказать вам всем огромное спасибо за вашу активную жизненную позицию. Туннэ соослэн синъёсазы шумпотон ке но, сюлмазы сюлмаськон. Сюлмаськон нылпиоссы, нунокъёссы понна, ӟеч улон понна. Шонер верамын, дыр, соос вылын возиське улон. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арлыдоослэсь нуналзэс пусъёнэ мылысь-кыдысь пыриське Ижкарысь зоопарк но. Туннэысен арня пумозь пенсионеръёс отчы дунтэк ветлыны быгато. Зоопарке пырон понна пенси удостоверениез гинэ возьматоно. Мӧйыос понна зоопаркын ужасьёс трос тунсыкозэ дасязы. Арлыдоос понна таӵе ужрадъёс зоопарк нырысетӥ арзэ гинэ уг радъя, арлы быдэ маке но выльзэ малпаны тырше. Туннэ татчы лыктӥсьёсты пумитаз «Тюрагай» ансамбль. Арлыдоос яратоно кырӟанъёссэс тодазы вайизы но артистъёсын ӵош мылысь-кыдысь кырӟазы. Тросэз мӧйыос зоопарке нырысьсэ вуизы, соин ик соос понна экскурсия радъямын вал. Таӵе ужрадъёс арня пумозь кыстӥськозы. Арлыдоос понна та нуналъёсы мукет но ужрадъёс ортчыло. Ижкарысь паркъёсын но школаосын пенсионеръёс понна спорт площадкаос ужало, пӧртэм мастер-классъёс радъясько. Нош Киров нимо паркын мӧйыослэн ГТО-лэсь куронъёссэ но сётыны луонлыксы вань. Со сяна, арлыдо калыкен пумиськонъёс радъямын. Отын пенсионеръёс вирзӥбетсэс мертаны, эмчиосын кенешыны, тазалыкен герӟаськем сюлэмшугъяськонъёссылы валэктонъёс сётыны быгато, басьтыны быгато. Али шаерамы 1585 ветеран огазеяськонъёс ужало, соос уно арлыдоосты огазеяло. Та вакытэ тросэз рос-прос тыршо ини Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы. Шаерысьтымы ветеранъёслэн ужъёссы, сюлмаськонъёссы ӧжыт ӧвӧл. Мае ик кутским ини, ведь памятникъёсты утёнъя, тазьы чебератонъя, конечно, маке но буям, октӥм-калтӥм ини. Нош али сӥзьыл вуэмъя ветеранъёслэн огазеяськонъёсазы али соос дасясько конкурс ортчытыны. Нырысь ёросамы ортчоз, собере республиканской, элькун конкурсэ соос пыриськозы. Соин соос али альбомъёс дасяло, туспуктэмъёс, материалъёс, тодэ ваёнъёс. Элькун кивалтэт юртъёсты тупатъян-выльдонъя вакчи дырлы чаклам улосвыл программаез юнматӥз. Со куинь арлы чакламын. Нырысетӥ араз ик трос квартираем 110 коркаосын лэсьтӥськон ужъёс ортчытэмын луозы. Туэ гинэ 190 миллион манет тыр ужъёсты быдэстыны чакламын. Нош огъя куинь ар ӵоже 1600-лэсь уно коркаосын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёс ортчыны кулэ. Со ог 2800 квадрат метр пала улонниос. Отын 130 сюрс адями улэ. Программа быдэсъяськем улсын липетъёсты, инженер сооружениосты, газ но ву гумыосты выльдозы, лифтъёсты воштозы. Озьы ик коркаослэсь инъетъёссэс эскерозы, мурӝолъёссэс тупатъялозы. Туннэысен Удмуртиын бюджет удысын ужасьёслэн, воспитательёслэн, дышетӥсьёслэн, эмчиослэн, культура удысын тыршисьёслэн уждунзы 5 процентлы будӥз. Та дырлы бюджетникъёслэн шоро-куспо уждунзы 23 сюрс манет котыр. Кыӵе югдур Кизнер ёросын но кыӵе воштӥськонъёсты витё бюджет удысын тыршисьёс, тодӥз Надежда Николаева. Нуналлы быдэ Раиса Иванова доры 20-лэсь ятыр висисьёс вазисько. Ваньзэс ик эмчи рос-прос учке, кылзэ, кулэ луись эмъюм но эмъяськон амал юнматэ. Нылкышно та участокын 86-тӥ арысен тырше ини, ужзэ яратэ, воштэмез уг поты, уждунэз но арысь аре будэ. Ну, мылкыд капчигес луиз, ужам потэ ай. Астэ сыӵе, астэ умойгес шӧдӥськод. Зарплата милям участковой ещё 10 сюрс тыро, и со понна ещё, ну, 20-лэсь тросгес басьтӥсько. Нырысетӥ коньывуонысен бюджет удысын тыршисьёслэн уждунзы эшшо 5 процентлы будэтэмын. Со сяна, дышетӥсьёслэн, воспитательёслэн но эмчиослэн коньдонзы пӧртэм удысъёсыз азинтонъя карта улсын йылоз на. Кизнер черкогурт школаын дышетӥсьёслэн шоро-куспо уждунзы туннэ 33 сюрс манет. Галина Балеева покчи классъёсын дышетӥсь. Школаын 40 ар пала тырше ини. Уждунлэн будэмез шӧдӥське, шуэ. Будэтӥзы али зарплатамы тросэзлэн 20 сюрслэсь бадӟымгес. Мынам 25 сюрс зарплатае. Ну, конечно, туж умой. Капчигес луиз улыны, тани гужем шутэтскыны ветлӥм нылынымы. Море дыръя апае. Дышетӥсьёслэн мылкыдзы умой. Озьы ке но, 20 сюрслэсь трос коньдон басьтон понна дышетӥсьёс ӵемысь одӥг но ӝыны яке кык ставкаен ужано луо. Соин ик уждун будэтонэз школаын возьмало. Соку дышетӥсьлэн ужез капчиялоз. Со сяна, егит ӧнерчиос но школае мылысь-кыдысь лыктозы. Егит специалистъёс, кудъёсыз школае али лыкто ужаны, соослэн ставказы луэ 9150. Если ватсэтъёссы кыӵе ке вань, классное руководстволы, тетрадь чакламъёслы, методической объединениослэн кивалтэмзылы ватсэтъёс процентэн ке мыно, конечно, зарплатазы ӧжыт 10-лэсь вылӥгес луэ, 10 сюрслэсь. Дышетӥсьёс школа администрациын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтон пумысен но сюлмасько. Ужкагазъёсын вырон уж арысь аре тросгес луэ. Со сяна, дышетон программае выль кун стандартъёс пыӵало. Сое радъян ужен ӵемысь кивалтӥсьёс выро. Кизнер черкогурт школаын оско, завучъёслы но, директоръёслы но уждунзэс будэтозы шуыса. Туэ та ужлы висъям коньдон куиньмослы будэтэмын вал. Элькун бюджетысь 26 миллион манет висъямын луоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен сюресъёс вылын шудтэм учыре шедем понна ОСАГО полисъя компенсаци 400 сюрс манетозь будӥз. Улонэ пыӵаны кутскиз Кун Думаен ОСАГО сярысь катэ пыртэм куд-ог воштон-ватсанъёс. Соя ДТП-е шедем котькуд автомобильлэн кузёезлэн 400 сюрс манет басьтыны луонлыкез вань. Выль куронъёс туннэ нуналысен страхование улэ кыскем автомобильёслы гинэ чакламын. Азьвыл сюресъёс вылын шудтэм учыре шедем автомобиль понна компенсацилэн быдӟалаез 120 сюрс манет вал, нош кӧня ке автомашинаос изъянмыны шедемын ке, 160 сюрс манет. Выль куронъёсъя секыт югдуре шедем понна компенсацилэсь быдӟалаезлы лыдъяку лыдэ басьтӥськоз автомобильлэн вужмемез. Азьвыл со 80 процент ке вал, коньывуон толэзьысен 50 процентозь кулэстэмын. Эгра палъёсысь «Элькуновидение» ӵошатсконэ туэ кык мылкыд карисьёс пырисько. Ёрослэсь данзэ «Егит мылкыд» ансамбльлы утьыны оскемын, нош каргурт понна Денис Чирков кырӟалоз. Вераны кулэ, туэ со та конкурсэ кыкетӥзэ пыриське ини. Кылем арын Иван Лекомцевен ӵош кырӟаса ньылетӥ инты басьтӥз. Маин учкисьёсты туэ паймытоз Денис но кыӵе малпанъёсыз, тододы адӟытонмес учкыса. Играть ветлыса. Кыӵе ке но малпан йыре пыре. Куддыръя кырӟан но пӧрме. Отын стадионэ ветлӥсько куддыръя. Умой мыным ку огнам. Вордскем интыослы синмаськемен кылбур чуръёс вордско, шуэ Денис Чирков. Играпалъёсызлы со трос кырӟанъёс сӥзьылӥз ни. Одӥгеныз туэ «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськоз. Нимаське со «Соин ик нош лыктӥ». Асьме улон сярысь со, кызьы адями кошке гуртысь. Кыдёкын, кытын ке улэ, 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 и сюлмаз мӧзмон пыре. Берытсконо шуса. Ну, кытын вордски, татын, где родился, там и пригодился, в общем. Со сярысь в основном со. Крезьгурен тунсыкъяськыны Денис укмысэтӥ классысен кутскиз. Соку Сундур гуртысь клубын со гитараен шудыны дышетске вал. Соку ик нырысетӥ кырӟанзэ гожтӥз. Со бӧрсьы пӧртэм ӵошатсконъёсы пыриськылыны кутскиз, отысь вылӥ интыосын берытскылӥз. Та нуналъёсы Денис эшъёсыныз ӵош кырӟанзэ йылаз-пумаз вуттыны тыршо, аранжировка лэсьто. Пиос оско, Денислэн кырӟанэз сюлэмез бугыртыны быгатоз шуыса. Он вкладывает душу в свои тексты и в свою музыку. Так что любой слушатель, даже не знающий удмуртского языка, мне кажется, поймёт всё, что он хочет сказать. Денис Чирков «Элькуновидение» ӵошатсконэ кыкетӥзэ пыриське ини. Кылем арын соос Иван Лекомцевен ӵош ньылетӥ инты басьтӥзы. Туэ но оске, пӧрам ужез учкисьёслы кельшоз, кырӟанэз кылзӥсьёссэ шедьтоз. Сяська сор улын кылдӥз талась ӝукна. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ крезьгуръя дунневыл нунал. Юнматэмын ЮНЕСКО-лэн крезьгуръя калыккуспо кенешеныз 1983-тӥ арын. Сяме пыӵаз ини та нуналэ выль концерт сезонэз усьтыны. Туннэ учкись-кылзӥсьёссэ та сезон понна нырысьсэ пумита Удмурт кун филармония. Та минутъёсы отысь коллективъёслэн огъя концертсы кутске. Филармония 77-тӥ сезонэзлы 15 абонементъёс дасяз. Учкись-кылзӥсьёслэсь куронъёссэс лыдэ басьтыса, котькуд коллектив тунсыко программаос кылдытыны тырше. Со сяна, концертъёсын вуылозы на мукет каръёсысь крезьгурасьёс, Москваысь но Санкт-Петербургысь коллективъёсын тыршись асьме кырӟасьёсмы. Классика крезьгур, калык кырӟан, джаз — котькин аслаз мылкыдызлы тупась крезьгур ӧръя концертэ ветлыны быгатоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.